Iki loro iki. Nggih. Iki komen kudu loro iki. Untuk jurus-jurus iki. Larang iki. Langsung coba kemati. Ih. Kok komplit, Pak? Sakit semua ya, bener, batuk semuanya jadi masuk dengan mudah. Oke. Anu Mbak, beberapa hari ini ki. Saya kira lagi. Boten. Tapi karena tuh menanu tembok, karena tuh rono, nah gitu dong. Ya lalu dulu saya kira lorong itu kok hitung ini orang lorong dulu. Walah. Sempat sakit ya Pak Turi? Enggak. Nggih, Mbak. Mbak Wini lah raiso lagi. Kurang kepiye. Jadi pokok mau yang salah, kok kena salah kesarap pusat ke otak lima kali ini topo. Kecamatan Lepas dulu. Kita itu lorong. Ya itu pusat batuknya itu. Ini sarap pusat lima kali. Batuknya kemukat. Batuknya kemukat itu yang hasilnya bu. Nyerang. Nggih, keruk-keruk Mbak. Bukan berani bagus-bagus kemukat. Langit ini kurang orang yang mau. Oh, nggih. Gerang. Nggih. Anak sapinya taruh. Itu tuh masih karakter ini sudah waktu kemarin waktu sakiti. Kemarin masuk itu kemarin besar dia. Masukkan di tempat boleh. Berat kalian baik. Jadi urat belajarnya kalian itu malah tetap di waktu. Waktu loro waktu karena penyakit ono, waktu karena kecekit ya ono itu kan. Karena kecekit. Buku cedit toh ini, bukan pantesan kok lama. Iya makanya batuknya kok tidak menular gitu. Saya sebelah ya Pak. Ini waktu karena kecekit. Oh, pantes dikasih obat gak mempan-mempan. Udah 1 bulan lebih soalnya batuknya. Nah iki lho. Kok jangan pusing. Lah itu kecedit Pak sing gawe grung-grung terus. Nah itu. Keluar semua. Udah lembut tuh, tapi kok kesakitan kayak gitu. Ayo dilus metu kabeh ya. Buat sakit diampet ya Mbak, nak watuk. Dikeluarin.
dan Kini kalau kini di sono Sekali lagi sih. Gara-gara batuk rupanya. Kecedit. Kecedit atau kecepit? ini urat ini harus melesetkan kalinan ibu-ibu ini. Oh. Jadi gaya ini melesetkan kalinan ini. Seperti ibu-ibu. Walah Karena gitu. ketika ibu-ibu nyambutan ini bukan lecet ini. Kalau gak percaya nih. Baru betul. bahkan Asalkan bernafas. Kurang. Kenapa ke? Dia. Nah,